Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'awꞈ January ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka neˉ 21, 22 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ yawˇ geh laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te yaꞈ laˇ ve k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le tehꞈ, g'a hpehˇ piˇ tuˬ le. Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ g'a hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ co caˇ sheˍ. Thomas Edison meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve daˆ aˬ miˍ shiˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ awˉ lawˉ peuˇ te tawˆ g'a ve yoˬ. Yawˇ te tawˆ g'a ve pa taw, venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, aˬ miˍ tuˉ maˬ tuˬ te ve yoˬ. Gaˬ la hkehˉ chaw teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ yawˇ te tawˆ taˍ ve daˆ aˬ miˍ shiˍ ca yuˬ tcuh ve, yawˇ kaꞈ nyi ma veˆ jaˇ ve pa taw, yuˬ laˬ ve aˬ miˍ tuˉ a te teˇ hkui hpehˇ ce leh hkoˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh a yeˇ uiˍ ve g'a htoꞈ ma pa taw a yeˇ maˇ te ve le tehꞈ, chaw yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Chi teˇ pawˆ hkoˇ ve pa taw hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te g'a laˇ k'o k'awꞈ kuˬ laˇ, oˇ htaˇ k'awꞈ nyi laˇ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te g'a la ve yoˬ. K'awꞈ te g'a ve pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ piˇ ve, chaw moˍ lonˉ k'awꞈ hpoˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Edison chi g'aˇ htoꞈ ma k'awꞈ te le, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ daˆ miˬ shiˍ ca yuˬ tcuh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e k'ai tcuh ve htaꞈ nyi a leh, po htoˇ chi hpaˇ suh htaˇ teˇ pawˆ hpehˇ ce a ve kaꞈ te chaꞈ laˬ lonˉ chi chi a k'awꞈ k'ai ve, chi hk'e k'o hk'e te tuˬ ehˉ chaw yaˇ nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ yawˇ k'ai ca yuˬ laˬ ve, daˆ aˬ miˍ caꞈ nawˬ a leh tuˉ a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ hk'a dehꞈ baiˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh daˆ aˬ miˍ teˇ ceuˬ chaw yaˇ taˍ yehˇ laˬ ve yoˬ. Gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Shaˍ laꞈ lonˉ nawˬ hk'e leh htoꞈ ma te leh, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ ce hkoiˉ jaw ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ yuˬ tcuh ve le, nawˬ ce hkoiˉ k'o, ce hkoiˉ la ve maˇ dawˇ haˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ lonˉ chi k'oˆ piˇ ve, Yawˇ teˇ pawˆ ce hkoiˉ taˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw aˬ g'a piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ yawˇ hk'aw yawˇ yonˍ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ maˇ ce hkoˇ mehˆ laˇ, chi teˇ pawˆ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ g'a te g'a ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ, maˇ hpiˆ puiˉ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ puiˉ hpiˆ puiˉ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ ceh tiˉ te a leh peuˬ ve maˇ cawˬ le. G'a neˬ k'oˆ ve shaˍ tiꞈ piˇ ve chi, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ cawˬ ve hk'e le, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw aˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ maˇ ciˍ yaˍ. Venˇbaˆ maˇ taˍ gu tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ ve, Kaˍiˉnaˆ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve maˇ cawˇ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ cawˇ ve htaꞈ te. Awˬ nyi yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ yawˬ ehˉ chehˇ ve oˇ ve yuˬ leh tuˉ taˆ k'oˆ piˇ ve, Kaˍiˉnaˆ maˇ te. K'oˆ gaˇ ve a hkaw aˬ piˇ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve le, k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ ve. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ ve yoˬ. Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ ve le. Yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ chi baˬ laˇ jaw ve Peˍtruˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve, Ngaˬ ve yawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˬ, ngaˬ ve yawˬ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te taˉ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ maˇ cawˬ. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ gu yaꞈ puiˉ a, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu shi caˇ leh maˇ heˆ heˆ te puiˉ a, dawˇ leu puiˉ a. Chi pa taw k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw aˬ k'oˆ ve chi awˬ chaw teˇ g'aˇ le le geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 18, 21, 22 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ na nyi piˇ ve, Ngaˬ hui a shu te yaꞈ laˇ, oˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ le, suhˍ pawˆ laˇ, suhˍ pawˆ peuˬ a k'oˆ leh, hiˉ pawˆ gaˬ k'o vaˇ hpehꞈ loˬ laˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Suhˍ pawˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, suhˍ pawˆ 70 pawˆ, awˬ pawˆ maˇ cawˬ, awˬ taꞈ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ hpehˇ piˇ k'oˆ ve, shu nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ piˇ leh yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chi, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve a hkaw aˬ g'a piˇ loˆ a tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la chehˇ ve yaꞈ nyi shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ. Chi pa taw hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'ai chehˇ ve shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ ve ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui te yaꞈ taˉ ve te hpiˆ taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te k'o, hk'awꞈ cawˇ e tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. K'awꞈ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 22, ka naˉ 28, 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍsonˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve pa taw yawˇ mehˆ shiˍ g'a cuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ k'awꞈ zuhˬ la piˇ ve hk'aw, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ leh yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw chi ma ma htaꞈ te luˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ ve, awˬ leh hk'a gaˬ luˬ suh ve maˇ cawˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ ca nyiˉ pehˍ ve, luˬ suh ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'o yaꞈ ve law k'oˆ leh yaꞈ ve htaꞈ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ gu ve chaw k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'a shuˍ yoˬ awˬ bon maˇ cawˬ le. Yawˇnaˆ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh yawˇ hk'aw yawˇ hpaw e ve pa taw, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw gaˬ e ve kaꞈ, G'uiˬsha geh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha hpawˇ lo yawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve, G'uiˬsha tcuh ve htaꞈ k'awꞈ te ve, chi awˬ k'awꞈ gu ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo te yaꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, yaꞈ taˍ ve htaꞈ taˇ mui tehꞈ taˍ, leˇ paiˍ ve htaꞈ taˇ mui tehꞈ taˍ, k'awꞈ gu loˬ. Daꞈ ve htaꞈ gu tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ sheˍ le. Shu htaꞈ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ sheˍ. Shu awˬ pon kaꞈ nawˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 18, 23, 34 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ jeˬ 100 laˬ chaˇ ve leh, 100 chaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. 100 laˬ chaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ lawˬ hkawˉ jaˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi ha k'aˉ leh ponˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, 100 chaˇ ve teˇ g'aˇ gaˬ leh yawˇ maˇ ponˬ piˇ piˇ te leh, jeˬ maˇ shaˍ laˇ ceh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ leh, Ngaˬ nawˬ ha k'aˉ ve hk'e nawˬ shu ha k'aˉ piˇ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ jeˬ ponˬ laˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ jeˬ ponˬ piˇ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ maˇ te ve pa taw, nawˬ kaꞈ ngaˬ ve jeˬ maˇ ponˬ laˇ ceh ceh htawnˍ hk'aw chehˇ k'oˆ leh yuˬ haw piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui awˬ to pui tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve shu htaꞈ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui cawˇ e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la maˇ g'a. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ jaw ve hk'e, daꞈ miˬ shiˍ teˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon 1000 pawˆ pawˆ g'a te taˍ ve, 1000 pawˆ te kaꞈ maˇ hpehꞈ law le k'oˆ ve maˇ heˆ. 1000 pawˆ te yaꞈ aˉ htaˇ, cawˇ ve teˇ pawˆ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ gaˇ ve, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ gaˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ lawn cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ teh a taˍ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ, teˇ pawˆ te yaꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ te tcuh, teˇ pawˆ te yaꞈ e ve teˇ pawˆ k'awꞈ te tcuh. Yaꞈ k'aw juˇ toˆ leh paiˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˇ juˇ loˍ paiˍ laˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ k'oˆ, juˇ puiˉ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui paiˍ tcuh ve yoˬ maˇ heˆ laˇ, naˬ tcuh ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Paiˍ ve naˬ ve kuiˉ kuiˬ hk'aw kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ taˍ k'oˆ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ tehꞈ tehꞈ k'o, hkui tcuhˉ k'o awˬ daˬ g'a cawˬ ve k'o, hkui tcuhˉ k'o awˬ daˬ maˇ cawˬ ve lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ k'o, hko ve, g'uiˇ toˇ ve, pawˆ toˇ ve, chi pa taw pfuhˇ dawˆ toˇ ve k'ehꞈ ve, paˉ k'eˆ leuˆ maˇ k'ehꞈ jaw ve chaw, laꞈ mehˍ cu maˇ k'ehꞈ jaw ve chaw, hkui tcuhˉ k'o maˇ k'ehꞈ jaw ve chaw, hkui maˇ peuˬ maˇ k'ehꞈ jaw ve chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a naˉ awˬ lawn k'o, yawˇ nuˇ nehˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ tehꞈ tehꞈ k'o, hehnˇ ve chaw k'o, g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ nawˉ toˇ ve pa taw hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ deˇ deˇ cawˬ ve, oˇ teˇ hpaˍ chaw heh ve k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. K'awꞈ coˇ caˇ ve, k'awꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Yawˇshuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ lonˉ htaꞈ yawˇ hui bawˆ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve Aiˬ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'aꞈ bawˆ piˇ leh sho ve chaw kaꞈ suh ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ hui venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaˇ, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ Aˍhkaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hui te peuˬ, awˬ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ca k'awꞈ bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ ve yoˬ. Aˬ suhˉ teˇ pawˆ bawˆ nehˉ maˇ g'aˇ-o ve pa taw taˇ bawˆ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ g'a taˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Shonˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ a yeˆ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve 16 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ, 18 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ naˉ president hpehꞈ ve Abraham Lincoln k'oˆ ve chi, yawˇ yaˇ nehˬ htaˇ k'aꞈ taˍ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ a maꞈ lonˉ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ ve maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ mvuhˇ la htaˇ kaꞈ yawˇ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ la g'a taˇ ve, president lonˉ hpehꞈ la taˇ ve, coˇ caˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Coˇ caˇ ve k'oˆ chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ awˬ pon teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, sho haˉ taˍ ve chaw, leˆ paˍ yaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve pa taw paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ taˇ leuˬ. Chi pa taw 23 hk'awꞈ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te leh maˇ g'a taˉ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te nyi tuˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ, teˇ pawˆ oˉ k'oˍ k'awꞈ tcuhˉ tuˬ, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh shu htaꞈ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ tuˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'e, shu venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve chi maˇ veuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hto daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ ve paiˍ puiˉ ve pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'awꞈ coˇ caˇ ga puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ, nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a k'oˆ hk'a yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ shaˉ hawˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma taꞈ hk'aˇ te hk'a dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ hu leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehˇ tcuh taˍ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i maˇ cawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve leh g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve pa taw, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui co caˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ luˬ leh, teˇ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ teˇ ceuˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui co caˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Gawˬ daꞈ leh kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ-e, zuhꞈ mvuhˇ naw lehˬ cawˬ ve k'aw ceuˬ kuiˬ, ngaˬ co ha awˬ g'aˇ g'a kuiˬ, ngaˬ ve nyi ma g'a jehˬ kuiˬ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ chehˇ ve, suhˍ ve a g'euˆ a lawˬ hk'aw awˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ, ngaˬ bon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve iˉ tuˬ taˍ, yawˇ ve co hpeuꞈ taˍ, ngaˬ a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve Caˇ paˍ ngaˬ htaꞈ hoˆ zuhˬ taˍ ve htawˇ, ngaˬ awˬ pon nawˬ hpeuꞈ lawˬ gu laˇ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ chehˇ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Suhˍ ve a g'euˆ a lawˬ hk'aw awˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ, ngaˬ bon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve iˉ tuˬ taˍ, yawˇ ve co hpeuꞈ taˍ, ngaˬ a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. caˇ kuiˬ, laꞈ caw haˉ awˬ g'aˇ g'a kuiˬ, ngaˬ ve nyi ma g'a ceh kuiˬ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha sheh k'ai la chehˇ ve, tcuh ve a g'euˆ haꞈ lawˇ k'o awˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ, g'a hpaw kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve tuˬ taˍ, yawˇ ve co feuˍ taˍ, ngaˬ a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Tcuh ve a g'euˆ haꞈ lawˇ k'o awˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ, g'a hpaw kawˆ tuˬ maˇ cawˬ.